Эдэр педагогтары үлэҕэ ыҥыраллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сэргэлээх уоттара киинигэр педагогическай дьаарбаҥка арылынна. Тэрээһиҥҥэ сүүстэн тахса тэрилтэ кыттыыны ылан, 900-тэн тахса миэстэҕэ үлэҕэ ыҥырдылар. Ити иһигэр 94 нуучча тылын учуутала, 78 иитээччи, 66 математика, английскай тыл учууталлара ирдэнэллэрэ билиннэ. Улуустааҕы үөрэх салаатын үлэһиттэрэ уонна оскуола дириэктэрдэрэ этэллэринэн, эдэр үлэһиттэргэ төһө кыалларынан услуобуйа тэриллэр, үлэлии тиийбит специалиһы уопсай дьиэҕэ олохтууллар, маны тэҥэ хоту улуустарга 5 сыл договордаһан үлэлии барар педагогтарга куоракка дьиэ ылалларыгар харчынан көмөлөһөллөр. Былырыын уһуу вакансия кэнниттэн уонна элбэх үлэ ыытыллыбытын түмүгэр барыта биһиги системабытыгар 733 выпускник кэлэн ситиһилээхтик үлэлии дьаллар. Онтон бу Северо-Восточный федеральный университет туһунан этэр буоллаххына, барыта былырыын биһиэхэ үлэҕэ 513 выпускник кэлбитэ. Инньэ гынан буоллаҕына бүгүҥҥү даҕаны ярмаркаҕа выпускниктар договор түһэрсиэхтэрэ дии саныыбыт.